AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีความทันสมัย เชื่อถือได้ สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากล รากฐานสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เหนียวแน่นของคนไทย ในเวลาที่เกิดวิกฤตทางการเมือง พระบารมีของพระเจ้าอยู่หัว ก็ทำให้เกิดความสงบ และช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานให้กับคนไทย ก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติ มีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหาย พระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราษฎร์เสมอ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ จากไหนครับ คุณคือผู้โชคดีที่ได้รับเงินสด 1 ล้านบาท แต่ต้องโอนค่าธรรมเนียมมาก่อน 5,000 บาทนะคะ หลังจากนั้นทางเราจะทำการโอนเงินกลับไปให้ค่ะ จริงเหรอครับ จริงเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมโอนค่าธรรมเนียมไปให้นะครับ ขอเลขบัญชีด้วยครับ ได้ค่ะ คุณโชคดีมากนะคะ รีบโอนค่าธรรมเนียมมาก่อนได้เลยค่ะ หยุดก่อน นายจะเชื่อจริงๆเหรอ นี่มันหลอกกันชัดๆเลย ฮะ จริงเหรอ หลอกยังไงอะ นั่นสิเธอ ลองคิดดูสิว่าเราจะได้รับเงินล้านจากอะไรล่ะ ในเมื่อไม่ได้ไปเสี่ยงโชค หรือลุ้นรางวัลอะไรเลย จำไว้ ไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกนะ แถมยังให้โอนค่าธรรมเนียมไปให้ก่อนอีก คุณคะ เราไม่ได้โกงนะคะ โอนมาก่อน เดี๋ยวพิสูจน์ได้ค่ะ ไม่เอาละ ไม่เอาละ ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ไม่โอน ไม่โอน ไม่คุยด้วยละ กลโกงมีทุกที่ จำให้ขึ้นใจ อย่าเชื่อ อย่าคุย อย่าโลภ อย่าโอน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ผ่อละ เจ้ว่านะ ของหมู่นี้หันซื้อมาตั้งเมิน บ่หันเอามาใจ๊ เอาไปบริจาคบ่ดีกะ เอาไปหื้อกับคนตี้จ๋ำเป๋นใจ๊ดีกว่า ผ่อละกั๋นแน่ เสื้อใหม่ๆ ตึงนั้นน่ะ กะ บางอันยังบ่แกะออกจากถุงเลยนี่ ถ้าน้องผ่อละเสียดายของนะ ก็บริจาคเงินแตนบ่ดีกะ เออ อั้นก็ได้นะผ่อละ หรือว่าจะเปลี่ยนใจ๋เอาของไปบริจาคส่วนเงินหื้อไอ้แก้วเหีย เออ ฝันไปเต๊อะ เอาไปหื้อเปิ้นยังได้บุญ แต่ถ้าหื้อไอ้แก้วได้บาป เพราะจะเอาไปลงขวดเหล้าเหียละก้า ตัดสินใจ๋เหียเน่อ แล้วเดี๋ยวไปเซาะซื้อของกั๋น ต๋อนเนี้ยเซ็ตของไว้หมดละ ว่าขาดอะหยังพ่อง ผ้าห่มเอย เสื้อกั๋นหนาวเอย ยังเหลือแหมหลายตั๋วอยู่ อุปกรณ์กีฬาตี้จะมอบหื้อกับโรงเรียนตวย ปี๋นี้น่าจะหนาวกว่าปี๋ก่อนๆ นะ เอ็นดูละอ่อนแต๊ๆ เจ้ไปผ่อวันก่อนนะ อ้อ ไอ้บางคนใส่เสื้อซ้ำแล้วซ้ำแหมปุ๊ดๆ ขาดๆ เป๋นตี้น่าสังเวชใจ๋ เออ ผ่อละ ได้ประสานทีมหมออนามัยแล้วใจ้ก่อ จะหื้อเปิ้นไปหื้อความฮู้เรื่องก๋านดูแลสุขภาพหน้าหนาวหื้อกับนักเรียนกับจาวบ้านตวย เรียบร้อยแล้วเจ้ ตังปุ้นเขาก็จะจวนเครือข่ายไปหลายอยู่ นัดกั๋นหื้อเรียบร้อยเน่อ เออ เดี๋ยวเจ้จะไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกั๋นเนาะ เตรียมให้พร้อม ซ้อมให้ดี รู้วิธีป้องกันภัย ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ทุกครั้งที่ใช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร 30 บาท อย่าลืมพกบัตรประชาชน เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ ไม่ว่าจะไปรักษา รับบริการป้องกันโรค หรือบริการอื่นๆ สำหรับเด็กเล็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชน ใช้ใบเกิดแสดงคู่กับบัตรประชาชนของผู้ปกครอง ง่าย สะดวก รักษาได้ทันที สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน สปสช. 1330 Ntawm nuav, xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Maim. Lub sij hawm has lug Moob, ib nub peb has ob zag. Yaab sawv ntxuv, peb has thaum sij hawm txwb teev txug 6 teev. Yaab tsaus ntuj, peb has thaum sij hawm 17 teev txug 18 teev. Tshaaj tawm ntawm saab AM 1470 kilohertz. Ntawm nuav moog yog peb lug Moob suav dlawg soj qaab noog tau. Haiv txhua cai kho mob lam pas kas xu phaj hees tshaj, S P S Ch. Xim thib lam pas kas xu phaj hees tshaj yog neeg Thaib ib tsab cai kho mob txij hnub yug los mus txog hnub tag txoj sia, raws li sawv daws tau paub tau hnov hu tias xim thib npam thoo los xim thib npam 30 npam. Tseem hwv Thaib muaj pob nyiaj koom thun lam pas kas xu phaj hees tshaj los rau haiv neeg Thaib coj los pab thiab kho txoj kev mob nkeeg, yog coj los nrhiav txoj hauv kev tiv thaiv kab mob thiab kev kho mob rau sawv daws. P R B lam pas kas xu phaj hees tshaj P S 2545 muaj xav nab nkas lam pas kas xu phaj hees tshaj yog cov tuav txoj hauj lwm no. Leej twg xaav nqeg qhos xas nas txua ntawm xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, kws yog qhov chaw muab kev paub nrug kev chiv faab nov nrov tau zoo heev, xeev yas moog tau dleb thoob plawg huv lub xeev Tseeb Mais. Yog leej twg xaav nqeg no los noog tuaj tau txua ntawm xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, txua ntawm tus npawb xuv tooj 053-276-068 lossis 092-246-8079. Ntuj ne, koj niam yuav koj niam, hnub toog ntej tuaj thaub ntxov ub es koj niam thiab koj txiv ces niam yug koj mus nyob rau lub zoov Lam Teev Kaum Cuaj Ntsaig. Kuv niam thiab kuv txiv ces niam yug kuv mus nyob rau lub zoov Lam Teev Kaum Cuaj Ntsuag. Ntshe koj thiab kuv no nim xav hais tias cia tsis txhob sib tawm coj sib sau los ua neej no los nim ntshai ntshai tib tug rwg tsam muaj ib hnub ntuj nrad twg ces cia zam nyob laus laus tag no tau ua tsis tau hnov luag dej nrov tsis tau dej haus no, koj thiab kuv no thiaj li sib tawm coj sib sau los ua neej nyob mus tu tub ne koj niam os. Ua cas ntuj teb ntuj ne koj niam yuav koj niam, hnub rooj ntej tuaj puag thaum ub, koj niam thiab koj txiv ces nim yug koj mus nyob rau lub zoov Lam Teev Kaum Cuaj Ntsuag. Kuv niam thiab kuv txiv ces nim yug kuv los nyob rau lub zoov Lam Teev Kaum Cuaj Cai os. Ntshe koj thiab kuv nim xav hais tias cia tsis txhob sib tawm coj sib sau los ua neej no los nim ntshai ntshai tib tug rwg tsam muaj ib hnub ntuj nrad twg ces cia zam nyob laus laus tag hnov luag dej nrov tsis tau dej haus, pom luag taw ci tsis tau taw ntev no, koj thiab kuv no thiaj li sib tawm coj sib sau los ua neej nyob mus tu ntxhais los mas koj niam os. Ua cas ntuj teb ntuj ne koj niam yuav koj niam, ntshe koj thiab kuv nim sib tawm coj sib sau los ua neej nyob mus tuaj laus li no, nim yug tau tej tug hlob mus tiav txuj, nim yug tau tej kis hlob mus tiav hluas, xyov yog tim koj ntuj los tim kuv tsis, ua cas tej tug tej kis tsis xav yuav koj niam os. Ua cas ntshe koj thiab kuv nim sib tawm coj sib sau los ua neej nyob mus tuaj laus li no, nim tu tu tej kuv tug hlob mus tiav hluas, tu tu tej tug tej kis hlob mus tiav txuj, xyov yog tim koj ntuj los tim kuv tsis, ua cas tej tug tej kis tsis xav yug koj thiab kuv koj niam os. Ntuj yuav koj niam yuav koj niam, koj thiab kuv nim yug muaj tub mus muaj kis los wb nim tu tu tej ntxhais hlob mus tiav nkaus, tej ntxhais ces ua nkaus qab yees yuav mus ua luag nyab. Ntshe nim tu tu tej tug hlob mus tiav hluas, luag muaj cuaj mus muaj yim tag, luag tsis xav yug koj thiab kuv, luag ho yuav faib tsev mus nqe vas os koj niam os. Ua cas ntshe koj thiab kuv nim tub tub tes tub mus tes ntxhais, nim tub tes ntxhais hlob mus tiav nkaus tes ntxhais ces ua nkaus qab yeeb yuav mus ua luag sev os. Nim tub tub tes tub hlob mus tiav hluas, luag muaj cuab muaj yig tag, luag tsis xav yug koj thiab kuv ces luag ho yuav faib vaj mus nqe tsev los mas koj niam. Ua cas ntuj yuav koj niam yuav koj niam, tes tub tes kiv luag tsis xav yug koj thiab kuv, luag nim faib vaj nqe tsev tag nim cia lawm koj thiab kuv no nyob. Ntshe nim laus laus nom tau ua tsis tau, tsis ua los tsam tsis tau nom. Nim los npaj qas ntshua yuav mus ua los khwv tsis tau lub luam qoob mus luam loov. Ntshe yuav mus khwv khwv tus me hws roj hws ntsev khu lawm qas khawv, me khaub ris mus khaub tsho, yuav ntuag khaub hlab qas hnyo li tes niag pom ntxoog los mas koj niam. Tes tub tes kiv luag tsis yug koj thiab kuv, luag nim faib vaj nqe tsev tag nim cia lawm koj thiab kuv no nyob. Ntshe nim laus laus nom tau ua tsis tau, tsis ua los tsam tsis tau nom. Nim los npaj qas ntshua hais tias yuav mus ua lub luam qoob mus luam loov no los nim mus khwv tsis tau lub luag nroj luag teb faj. Ntshe yuav mus khwv khwv tus me hws roj hws ntsev khu lawm qas khawv, me khaub ris mus khaub tsho ntuag khaub hlab qas hnyo li niag pom dab los mas koj niam os. Ua cas ntuj ne koj niam yuav koj niam, luag tes laus ces nim niam txiv piv lawm txoj lus hais tias yuav mus ua qoob los npam ntshai, tus tub mus tus kiv los npam laus no, koj thiab kuv no thiaj li tus tub tuaj nyob yug ntxhais os. Ntshe nim yug tau tes tub tes kiv hlob mus tiav txuj los tes tub tes kiv luag tsis yug koj thiab kuv, nim cia lawm koj thiab kuv no nyob. Ntshe nim laus laus nom tau ua tsis tau, tsis ua los tsam tsis tau nom. Nim los npaj qas ntshua yuav mus ua los khwv tsis tau lub luam qoob mus luam loov, tus tus lub siab ua luam no ces txawm ploj los txawm tuag, cia koj thiab kuv no ploj tuag no los zoo koj niam. Luag tes laus nim niam txiv piv lawm txoj lus hais tias yuav mus ua qoob los npam ntshai, tus tub mus tus kiv los npam laus no, koj thiab kuv no thiaj li tus tub tuaj nyob yug ntxhais. Nim yug muaj tub mus muaj kiv los tes tub tes kiv tsis yug koj thiab kuv, tsis ua los tsam tsis tau nom. Nim los npaj qas ntshua yuav mus ua los khwv tsis tau lub luag nroj mus luag teb, tus tus lub siab ua luam no ces txawm ploj los txawm tuag, cia ploj tuag no los tseg koj niam. Ua cas ntuj ne koj niam yuav koj niam, tes tub tes kiv luag tsis yug koj thiab kuv, tus tus lub siab ua luam no ces cia ploj tuag no los tseg los koj nim hais tias tsav tsev ntam nyob tuag tas, tsis tsis nyob txoj kev tus tub tuaj nyob yug ntxhais, cia tsis txhob ploj tsis txhob tuag no. Ntshe kuv hais tias koj niam ne koj niam, tes tub mus tes kiv ces yog koj tub mus koj kiv, koj tsis ploj tsis tuag no los tseg. Cia kuv ploj mus kuv tuag, kuv cev ntam nyob tuag tas, seb tes tub tes kiv puas ho coj koj mus zov luag tsev niam ob peb hlis no ne koj niam os. Ua cas ntuj ne koj niam yuav koj niam, tes tub mus tes kiv luag tsis yug koj thiab kuv, tus tus lub siab ua luam no, kuv nim hais tias koj niam cia ploj tuag no los tseg, koj nim hais tias ploj tuag los tseg ua tsav cev ntam nyob tuag tas, tsis tsis nyob txoj kev tus tub tuaj mus yug ntxhais, cia tsis txhob ploj tsis txhob tuag no. Ntshe kuv hais tias koj niam yuav koj niam, tes tub ces yog lawm koj tub, kom tsis plom tsis tuag no los tseg, tus tu kuv siab ua luam no ces cia kuv plom mus kuv tuag, kuv txiv ntam tuag tag nrho, kom nrog kom tes tug mus tes kis nyob, seb tes tug tes kis puas ho coj kom mus zov luag tsev niam ob peb hnub no kom niam. Ua cas ntuj ni kom niam yuav kom niam, tes tug tes kis tsis yug tsis hlub kom thiaj kuv tus tu siab ua luam no ces yog kuv tsis plom tsis tuag, kuv yuav nrog lawm kom nyob los ua lawm kom ib sim txiv. Yog kuv plom mus kuv tuag ntshe kuv yuav coj kab qas nraim taug kev qas ntsoov, ntshe kuv yuav mus nrhiav kuv pom thiab kuv yawg lawv, kuv yuav mus ua kuv pom thiab kuv yawg lawv tus me tub tuav nce tshoob mus nce koj, kom niam kom nyob kom zov luag vam thuav, kom tu luag tsev txaus no ces kom mam li plom mam li tuag, kom mam ua kuv qab los ni kom niam. Ua cas ntuj ni kom niam yuav kom niam, tes tug tes kis luag twb tsis hlub kom thiaj kuv tus tu lub siab ua luam no, yog kuv tsis plom tsis tuag kuv yuav nrog lawm kom nyob los ua kom ib sim txiv os. Yog kuv plom mus kuv tuag no ces ntshe kuv yuav coj kab qas nraim taug kev qas ntsoov, ntshe kuv yuav mus nrhiav kuv pom thiab kuv yawg lawv, kuv yuav mus ua kuv pom thiab kuv yawg lawv tus me tub tuav nce dai, kom nyob ces kom zov luag vam thuav, kom tu luag tsev txaus no ces kom mam li plom mam li tuag, kom mam ua kuv qab ni kom niam os. Tag no sib huam ni sib huam sib txuj li txuj, tsum lug kwv kaub txhua pam ntshav kwv txhiaj lug tau. Xav tsis hais lawm tus tiag los tes tug tes kis luag tsis yug kom thiaj kuv tus tu lub siab ua luam no ho muab coj los hais lawm tus tiag los tus tu tes niam tes txiv siab ntshe yuav los los tes laus lub kua muag. Tshuaj muaj yees rhuav zej zog thiab teb chaws. Zej zog nyob tsis muaj plaub muaj ntug, teb chaws nyob kaaj sab lug. Tub ki nyob luag ntxhwb ntxhi, mas tsoom neeg Thaib sawv daws los sib koom tes tiv thaiv tshuaj muaj yees. Kev txhawj txug lug ntawm lub xeev Tseej Maim. ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, txuas hnub vas nas khas hnub tim 15 lub xyaa hli ntuj xyoo 1568, mas hnub nuav kuj ncaaj txuas hli nqeg 20, tug txaj kws kaav hnub nuav yog qaab, huab pib kig yog ncaaj txuas hli nqeg 21, tug txaj kws kaav pib kig yog dlev. Xyoo nuav yog ncaaj txuas naab xyoo, mas ntawm nuav kuv Npau Nyag xeem Haas Ntxoov Sab rov qaab coj nrug xu tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tsheej Mais tuaj ntxwb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg. Ua ntej nuav ces kuv yuav thov ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws mej nkaag lug saib hab nkaag lug noog nyob txuas huv page Facebook, mas thov kuas mej paab kod like kod share ib leeg ib share pub txuas page Xov Ua Tho AM 1476 kilohertz, mas kuv ua tsaug ntau txuas mej suav dlawg kws mej paab txhawb nqaa xu tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tsheej Mais os. Es taag kis nuav ces kuv kuj vaam hab ca sab has tas mej suav dlawg yuav lug nrug kuv nyob ua phooj ywg thaum 3 moog txug txuas thaum xaus. Ua ntej nuav ces kuv tub muab ib zaaj lug txaj, thov txim hom, tub muab ib zaaj lug taum kws yog Txhiaj Tawb xeem Yaaj, zaaj kws has tas laug laug noj taug ua tsi taug, coj lug tso txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau noog koom kev lom zem taag lawm. Mas txuas ntxiv nuav ces kuv yuav lug muab ib txaab xuv xwm coj lug thaam txuas suav dlawg tau paub os. Mas nyob txuas ntawm txaab xuv xwm nuav yuav has txug ntawm cov บริการฮอร์โมนยืนยันเพศสภาพ nuav. Mas nyob txuas ntawm npom xov pos xov xyo kuj tau pum zoo txuas cov บริการฮอร์โมน ntawm cov tuab neeg kws yuav ua เพศสภาพ los xwb yog cov tuab neeg kws xaav yog txiv neej hom es xaav moog ua quas puj los xwb yog cov tuab neeg kws yog quas puj es moog ua quas yawg tej ntawd os. Mas puab has tas yuav muaj สิทธิประโยชน์ kws yuav lug เสริมสร้าง yuav lug สร้างเสริม yug le สุขภาพ hab ป้องกันโรค hab nuav. Mas nyob txuas huv ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ mas yuav muaj ib cov, yuav muaj ib paab pawg kws nyob txuas huv cov tuab neeg Thaib txhua txhua leeg kws yuav muaj cov สิทธิ์รักษา yog cov บุคคลข้ามเพศ hom los xwb yog cov tuab neeg kws ua quas puj es xaav tsa moog ua quas yawg los xwb yog quas yawg tab sis mas xaav ua quas puj os, mas yuav muaj ความหลากหลายทางเพศ kws จำเป็น hab yuav tsum tau txais บริการ nyob txuas ntawm cov ฮอร์โมน nuav. Mas puab cov ฮอร์โมน puab cov tshuaj ฮอร์โมน yog muaj txau tug ua ke os, yog cov tshuaj ยาฉีด leuprorelin no, tug hab ib tug yog ยาฉีด triptorelin, hab cov tshuaj ยาเม็ด estradiol, hab cov tshuaj ยาทา estradiol. Ib tug yog cov tshuaj kws nkaug moog txuas huv yug lub cev hu ua cov tshuaj ยาฉีด testosterone, hab ib cov yog cov tshuaj ยาเม็ด cyproterone acetate no mas, hab ib tug txuas ntxiv yog cov tshuaj ยาเม็ด spironolactone. Mas cov nuav yog cov tshuaj kws yuav lug ควบคุม hom nyob txuas huv yug lub cev, yuav lug ควบคุม cov ฮอร์โมน kws ua quas puj hab quas yawg nyob txuas huv yug lub cev os. Yog has tas leej twg kws xaav ควบคุม cov ฮอร์โมน nyob txuas huv yug lub cev mas muaj peev xwm kws yuav moog thov siv บริการ ntawm cov tsev khu mob ntawm daj nuav tau. Tsi taag le nuav xwb, nyob txuas ntawm องค์กรภาคประชาสังคม kws puab tau จัดบริการด้านฮอร์โมนเพื่อการข้ามเพศ nuav, muaj peev xwm kws yuav ขึ้นทะเบียน ua cov สถานบริการสาธารณสุข lwm yaam, vim yog has tas yuav yog ib txuj hauv kev kws suav dlawg muaj peev xwm kws yuav moog siv บริการ los xwb yog moog ua cov tej nuav tau nuav. Mas kuv coj lug thaam qha txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub le nuav. Mas ob nub nuav kuj muaj cov tuab neeg kws yog quas puj tab sis mas tsi xaav ua quas puj es xaav moog ua quas yawg los xwb yog cov quas yawg kws xaav lug ua quas puj. Nwg nuav nyob txuas huv teb chaws Thaib kuj yog muaj coob zog lawm hab, hab nwg nuav hom mas nyob txuas huv teb chaws Thaib mas puab xev li ntawm cov lwj tej nuav los mas puab xaav le yuav lug paab cov tuab neeg kws Xaav ua le nuav hom txuas ntawm daj kas phaj hab ces kuj coj lug thaam qha txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub le nuav. Yog has tas mej leej twg xaav moog siv npaum li kas muaj peev xwm kws yuav moog nrhav siv npaum li kas tau lawm os. Ces kuj coj lug thaam qha txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub le nuav. Es txuas ntxiv nuav ces yuav rov qaab lug tso ib zaaj kiv lom zem txuas suav dlawg tau noog. Koom kiv lom zem ua ke txuas ntxiv, mas nyob txuas ntawm zaaj nuav yog kuv yuav muab cheem vaaj zaaj xuab paaj xeev kws has tas hlua nkauj Moob tso txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau noog koom kiv lom zem ua ke. Hlua nkauj Moob tus zoo nkauj tus kuv xav tau, txij li hnub kuv ntsib koj los txog hnub no, ua rau kuv lub siab no qaug le rau koj. Kuv tsuas yog nco txog koj txhua hnub txhua hmo, kho kho lub siab vim nco nco koj. Koj zoo tag txhua tsav yam li kuv siab xav, koj hais lus luag li ntxhi kuv siab quav dim. Ntsia koj yeej tsis dhuav li, ntsia yim nyiam. Koj ntxhi hlub ua luaj no yuav ua cas nco, pom koj ib pliag ntshe nco tag tiag. Kuv sib ncaim zaum no yuav yog hnub twg, wb mam rov sib ntsib dua ib zaug ntxiv. Kuv yuav ncaim koj nrog txog tiag nco, yuav ncaim koj mus nrog txog kev hlub, yuav tsawg xyoo ntxiv li rov sib ntsib. Ib leeg nyob ib sab ntuj cheem muaj hnub no, ntshe twb yog lub ntuj tso koj los rau kuv, kuv thiaj li tau sib paub hais lus sib haum. Cas hnub no tseem yuav tso es kuv yuav rov, puas yuav muaj dua hnub rov sib cuag. Kuv sib ncaim zaum no yuav yog hnub twg, wb mam rov sib ntsib dua ib zaug ntxiv. Kuv yuav ncaim koj nrog txog tiag nco, yuav ncaim koj mus nrog txog kev hlub, yuav tsawg xyoo ntxiv li rov sib ntsib. Ib leeg nyob ib sab ntuj cheem muaj hnub no, ntshe twb yog lub ntuj tso koj los rau kuv, kuv thiaj li tau sib paub hais lus sib haum. Cas hnub no tseem yuav tso es kuv yuav rov, puas yuav muaj dua hnub rov sib cuag. ntxiv nuav ces yuav rov qaab lug muab ib txaab xuv xwm coj lug thaam txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub. Mas nyob rua ntawm zaaj nuav yog yuav lug has txug cov lub รถไฟสายสิงคโปร์ kws moog txug rua ntawm Kunming เชื่อมโยง taag nrho rua ib lub ภูมิภาค nuav nuav. Mas nyob rua ntawm กระทรวงคมนาคม kuj tau tawm tuaj nthuav tawm txug ntawm cov แผนผัง kws txuj kev hom txuj kev เส้นทางรถไฟ kws nyob rua ntawm Singapore txug Kunming lossis ntawm Singapore hom, ntawm Singapore txug Kunming, mas cov ระยะทาง hom taag nrho yog 5500 ki lus mev nuav. Mas txuj สายรถไฟ nuav, txuj kev รถไฟ nuav mas nwg yuav เชื่อม taag nrho rua ntawm ภูมิภาคอาเซียน hab ntawm teb chaws Suav muab faib ua peb txuj kev, peb txuj kev สายหลัก nuav hom peb txuj kev thawj. Yog le nuav, txuj kev kws nyob rua เส้นทางตะวันตก lossis yog nyob rua saab nub poob yog pib rua ntawm Kunming moog rua Mandalay, tuaj rua ntawm tuam ceeb กรุงเทพ moog rua Kuala Lumpur, moog rua Singapore, mas ระยะทาง taag nrho yog 4760 ki lus mev os. Huv ib txuj yog เส้นทางสายกลาง hom, hu ua tug ib txuj yog เส้นทางสายกลาง mas cuab rua ntawm Kunming moog rua Vias Cas, Nov Khais, tuaj rua ntxaag tuam ceeb กรุงเทพ moog rua Kuala Lumpur, moog rua Singapore, mas cov ระยะทาง taag nrho yog 4500 ki lus mev os. Nyob rua txuj kev saab nub tuaj lossis yog เส้นทางตะวันออก yog cuab rua ntawm Kunming moog rua Hanoi, moog rua นครโฮจิมินห์, moog rua นคร, thov txim hom, moog rua Phnom Penh, tuaj rua ntawm tuam ceeb กรุงเทพ moog rua Kuala Lumpur, es moog rua tim lub teb chaws Singapore, mas cov ระยะทาง taag nrho ntawm txuj kev nuav muaj yog 5500 ki lus mev os. Mas cov รถไฟ nuav nwg kuj yuav lug paab เพิ่มประสิทธิภาพ ntawm qhov kev kws yug yuav taug kev moog rua lwm lub teb chaws hab yuav lug paab hom, yuav lug paab ขนส่ง cov สินค้า lossis yog cov khoom kws yug yuav xaa ข้ามประเทศ tej nuav os, txuas kuam nwg สะดวก hab nwg sai dlua qub nuav mas kuv coj lug thaam qha txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub le nuav. Es txuas ntxiv nuav hom ces kuj yuav lug muab cov fuab cua dleb naag thaam txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub txuas ntxiv. Mas nub nua cov num txwv saib xyuas fuab cua dleb naag kuj tau tawm tuaj nthuav tawm has tas yuav muab naag kwv yees le ntawm 60% nyob rua huv phaab pes toj ntawm Thaib dlaim aav, yuav muab naag lug hlub nyob rua ntawm lub xeev Mae Hoo Xoom, Tseeb Mais, Tseeb Hais, Phas Yaus, Naaj, Us Tas Ras Dis, Tas, Phij Xas Nub Loj hab lub xeev Phej Tsa Npun. Fuab cua txag nyob kwv yees le ntawm 24 txug 27 oo xav xaus xias. Fuab cua kub nyob kwv yees le ntawm 33 txug 36 oo xav xaus xias os. Yuav muaj cua ntsawj kwv yees le ntawm 10 txug 20 ki lus mev tom xuab moos. Yuav nyob rua nub tim 14 txug nub tim 20 lub xyaa hli ntuj nuav yuav muaj naag kwv yees le ntawm 40 txug 60%, mas yuav muaj naag lug hlub nyob rua qee qhov chaw hab os. Ces kuj coj lug thaam qha txuas suav dlawg tau paub le nuav. Es nyob rua ntawm xuv tooj cua ntawm nuav, naag mog kuj muaj naag lug me ntsis hab. Es nyob rua ntawm mej zej zog neb fuab cua zoo le caag lawm, sau ntawv tuaj koom kev lom zem tau rua ntawm xuv tooj cua ntawm nuav lossis yog ntaus xuv tooj tuaj koom kev lom zem hab thov kev lom zem tau rua ntawm tug npawb xuv tooj 053276007 tau os. Es txuas ntxiv nuav ces yuav lug muab ib txaab xuv moo tuag coj lug xaa txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg. Mas tug kws xaa tsaab xuv moo tuag nuav hu ua Txoov Kaav xeem Xyooj, nyob rua ntawm lub zog Microwave los sis yog lub zog Nab Cib Laub ntawm อำเภอเมือง ntawm lub xeev Mej Hoob Xov. Tug taag sim neej hu ua Nchaiv Looj xeem Xyooj, nyob rua ntawm lub zog Microwave อำเภอเมือง ntawm lub xeev Mej Hoob Xov. Mas nwg muaj noob nyoog yog 44 xyoo. Nwg tau taag sim neej nyob rua nub tim 14 lub 7 hli ntuj xyoo 1568. Cov kwv tij puab yuav ua qhua txwg nyob rua nub tim 17 lub 7 hli ntuj nuav, yuav coj moog foob kaab los sis yog coj moog zais nyob rua nub tim 19 lub 7 hli ntuj nuav. Es tshwj xeeb yog yuav muab tsaab xuv nuav xaa rua tug kws hu ua Laug Zaam Kim xeem Xyooj, nyob rua ntawm lub zog Na Pas Pas, kuas koj paab tuaj ua txiv qeej nuav. Xaa rua Laug Ntxoov Txab xeem Xyooj, nyob rua ntawm lub zog Kees Hov, kuas koj paab tuaj has txiv xaiv nuav. Xaa rua cov kwv tij xeem Moob Xyooj kws nyob rua txhua txhua lub zog txhua txhua lub xeev thoob plawg huv teb chaws Thaib taag nrho tuab sw tsi tuav leej twg npe. Xaa rua cov neej tsaa taag nrho tuab sw tsi tuav leej twg npe os. Xaa rua cov puj nyaaj txiv kwj yij taag nrho tuab sw tsi tuav leej twg npe. Xaa rua cov ntxhais cov vauv, tsi has ntxhais vauv kwv ntxhais vauv tij taag nrho tuab sw tsi tuav leej twg npe. Xaa rua cov nruab ze, tsi has ntawm phaab tub nyaab los sis yog phaab ntxhais vauv taag nrho tuab sw tsi tuav leej twg npe os. Xaa rua cov phooj ywg kws paub txug tug taag sim neej hu ua Nchaiv Looj xeem Xyooj, nyob rua ntawm lub zog Microwave los sis yog lub zog Nab Cib Laub. Mas yog has tas leej twg kws paub txug cov kwv tij xeem Moob Xyooj kws nyob rua ntawm lub zog Microwave los sis yog Nab Cib Laub, mas tuaj nrug cov kwv tij puab paab saib paab hlub os. Txawm xyom cuab puab yuav tuav tsi txug mej npe, has tsi txug mej lub xeev los puab tau txais kev ntxhov sab lawm mas thov suav dlawg txhob xaav le caag es tuaj nrug cov kwv tij puab paab saib paab hlub hab. Mas cov kwv tij puab yuav ua qhua txwg nyob rua nub tim 17 lub 7 hli ntuj nuav, yuav coj moog foob kaab los sis yog coj moog zais nyob rua nub tim 19 lub 7 hli ntuj nuav os. Es tug kws xaa tsaab xuv nuav hu ua Txoov Kaav xeem Xyooj, nyob rua ntawm lub zog Microwave los sis yog lub zog Nab Cib Laub อำเภอเมือง ntawm lub xeev Mej Hoob Xov, yog tug xaa tsaab xuv nuav. Ces kuv kuj tsuas muab tsaab xuv moo tuag nuav coj lug xaa rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub le nuav xwb. Es txuas ntxiv nuav ces kuv yuav rov qaab lug tso ib zaaj kev lom zem rua suav dlawg tau noog koom kev lom zem ua ke txuas ntxiv. Nyob rua ntawm zaaj nuav yog thov tuaj ntawm ib tug phooj ywg mas koj kuj tau sau ntawv tuaj koj has tas thov noog Ntxhuav Thoj zaaj kws has tas hlub tau koj yog luag tug nuav ces kuv kuj moog nrhav lawm tab sis mas nrhav tsi tau Ntxhuav Thoj zaaj suab paj xeev nuav ces kuv moog nrhav tau ib tug phooj ywg hom kws koj, kuv moog nrhav tau ib tug kws hu ua Kiab xeem Lauj zaaj suab paj xeev kws has tas hlub tau koj yog luag tug ces kuv thov muab Kiab xeem Lauj zaaj suab paj xeev nuav coj lug tso sawv koj chaw ua koj nplag tug hab tso rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau nrug koj noog koom kev lom zem ua ke. Tus hlub, tus hlub, kom wb sib hlub ib zaug los tsis tau los ua niam txiv, vim hlub tau koj yog luag li, tsis xav rhuav koj lub cuab yig, thiab ncaim koj mus lawm ploj ntshis, niaj hnub nco koj tshav ntuj nrig. Tus hlub, txij hnub li kuv ncaim koj neeg zoo, kuv ua siab muab koj tu moo, kuv tsis tsis piam rau luag, los yeej yog koj kho siab khuav, vim tseem tshuav wb li puas pheej yuav tshuav koj mus tag ib txhis. Oi, no leej nus, tus hlub es. Kuv yeej paub tias koj neej zoo thiab tu moo ncaim mus ntsiag to. Kuv nco nco nplooj siab yug plaws, mob deeg daws hauv kuv nruab nrog, yog tshaj no ces ntshe kawg tuag. Nco ntsoov wb li puas pheej nawb mog, ua chaw tshuaj mus tag tiam no, thov koj nco rau hauv nruab siab tias yog koj wb li tiag tiag, yuav khaws cia los ua khoom plig, ua chaw tshuaj koj tag tiam no. Kuv yeej paub tias koj neej zoo thiab tu moo ncaim mus ntsiag to. Kuv nco nco nplooj siab yug plaws, mob deeg daws hauv kuv nruab nrog, yog tshaj no ces ntshe kawg tuag. Nco ntsoov wb li puas pheej nawb mog, ua chaw tshuaj mus tag tiam no, thov koj nco rau hauv nruab siab tias yog koj wb li tiag tiag, yuav khaws cia los ua khoom plig, ua chaw tshuaj koj tag tiam no. Mas txuas ntxiv nuav ces kuv yuav lug teb ntaub ntawv ntawm ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg. Mas kuj ua tsaug ntau rua ib tug phooj ywg hom, koj siv lub npe hu ua Yaaj xeem Xyooj, mas koj sau ntawv tuaj has tas nyob zoo os, nyob zoo rua koj hab, txhawb zug txhawb sab pub rua koj hab os. Hab muaj ib tug phooj ywg hab koj siv lub npe hu ua Thon Phua Luk, Thon Phua Thawm, koj sau ntawv tuaj has tas nyob zoo sawv ntxuv os, nyob zoo sawv ntxuv pub rua koj tuab yaam nkaus hab os. Hab ua tsaug ntau rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg hab, kws mej kuj lug nrug, kws mej kuj xaa xas tij kawj ntau ntau kawg tuaj txhawb zug txhawb sab pub rua kuv mas kuv zoo sab kawg, es thov txhawb zug txhawb sab pub tom qaab rua mej suav dlawg hab os. Mas kuj muaj, kuj tsis muaj, tsis pum hom has tas muaj leej twg sau ntawv tuaj li caag lawm mas ob hnub nuav ces Facebook nwg mus ntxiv pim kaj hom mas yog has tas mej sau ntawv tuaj es tsis pum mej li ntawd, tsis tau nyeem mej li ntawd no los mej txhob xaav li caag, txom qaab sau ntawv tuaj dlua os es kuv li maam teb ntaub ntawv txuas mej. Yog has tas nwg pum dlaum txuas ntawm Facebook nuav lawm no ces kuv li maam teb ntaub ntawv ntawm mej suav dlawg es yog has tas tsis pum mej li ntaub ntawv, tsis teb mej suav dlawg no los mej suav dlawg txhob xaav li caag, txom qaab sau tuaj. Yog has tas mej sau tuaj ntau ntau lawm no ces Facebook puab yuav das txuas kuas kuv pum mej li comment no ces kuv coj lug thaam txuas mej suav dlawg tau paub li nuav. Es txuas ntxiv nuav ces yuav txom qaab lug tso ib zaaj kiv lom zem txuas suav dlawg tau noog koom kiv lom zem ua ke txuas ntxiv. Mas nyob txuas ntawm zaaj nuav kuj yog thov tuaj ntawm ib tug txiv tsev hom kws koj nyob txuas ntawm lub zog Pas Qha Kaum mas koj txom qaab ntaus xuv toob tuaj has tas xaav noog Mas Lis xeem Yaaj zaaj xuab paaj xeev has tas yuav vwm txuas txuj kev ncu koj nuav ces kuv kuj npaaj tau Mas Lis xeem Yaaj zaaj xuab paaj xeev nuav lawm ces yuav muab zaaj xuab paaj xeev nuav coj lug tso ua koj nplaj tug hab tso txuas suav dlawg tau nrug koj noog koom kiv lom zem ua ke. txawm tsis tuag mob los yuav tuag nco. Ntshe kuv yuav vwm rau txoj kev hlub koj. Ib hnub twg ntshe tsis paub ua neeg nyob. Mas txuas ntxiv nuav ces yuav rov qaab lug teb ntaub ntawv ntawm ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa suav dlawg txuas ntxiv. Mas kuj muaj ib tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Neeb xeem Muas, koj sau ntawv tuaj has tas nyob zoo os, koj has tas nyob txuas ntawm mej mas kuj lug lug nag kawg li hab nuav. Mas zoo sab kawg kws koj kuj sau ntawv tuaj koom kev lom zem qha txuas peb suav dlawg tau paub nyob txuas ntawm nuav hab es txhawb zug txhawb sab pub txuas koj hab os. Hab muaj ib tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Phees Pram Pha, koj sau ntawv tuaj has tas koj nyob txuas ntawm Tam mas nyob txuas ntawm lub xeev Tam Am Phawv Phob Phra mas nag kuj tub tsi lug lawm hab nuav. Mas zoo sab kawg kws koj kuj sau ntawv tuaj koom kev lom zem qha txuas peb suav dlawg tau paub nyob txuas ntawm xov tooj cua ntawm nuav hab es txhawb zug txhawb sab pub txuas koj os. Hab muaj ib tug phooj ywg os, muaj ib tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Laag Lis no, mas koj sau ntawv tuaj has tas nyob zoo sawv ntxuv os, koj nyob txuas ntawm lub xeev Naj mas nag taab tom lug no, mas zoo sab kawg kws koj kuj sau ntawv tuaj koom kev lom zem qha txuas peb suav dlawg tau paub nyob txuas ntawm nuav hab es txhawb zug txhawb sab pub txuas koj hab. Mas kuj pum tau has tas ob nub nuav nyob txuas ntau ntau qhov chaw kuj muaj nag lug, tab sis mas qee qhov chaw kuj nag thib tshuaj los sis yog tu zog me ntsis lawm mas suav dlawg yuav tsum tau ceev faj tiv thaiv saib xyuas yug tug kheej tuab zoo nyob txuas lub caij ntuj nag nuav hab os. Ces kuj coj lug thaam qha txuas ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub le nuav los sis yog lug teb ntaub ntawv ntawm ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa suav dlawg le nuav. Es lub sij hawm kuj yuav taag lawm ces kuj ua tsaug ntau txuas ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws mej kuj lug nrug kuv nyob ua phooj ywg thaum pib lug txug txuas thaum xaus. Ua tsaug ntau txuas mej suav dlawg kws mej kuj paab txhawb nqaa xov tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tseeb Maim hab. Lub sij hawm yuav taag lawm, tshuav kwv yees le ntawm 4 nas this lawm xwb, ces kuv yuav lug tso ib zaaj kev lom zem kws yog thov tuaj ntawm ib tug phooj ywg os, mas koj nyuam qhuav sau ntawv tuaj has tas xaav noog Luj Yaaj ib zaaj xuab paag xeev qub qub no, ces kuv kuj npaaj tau Luj Yaaj zaaj xuab paag xeev kws has tas tswb xyoo dlhau lug, mas kuv yuav muab zaaj nuav coj lug tso ua koj nplaj tug hab tso txuas suav dlawg tau nrug koj noog koom kev lom zem ua ke ua zaaj tom qaab kawg nyob txuas taag kis nuav. Es taag kis nuav ces kuv yuav xaus xov tooj cua tseg ca le nuav lawm xwb os. Ib txaam tsaus ntuj peb le maam rov qaab tuaj sib ntsib dlua txuas thaum lub sij hawm 10 xyaa teev txug 18 teev. Taag kis nuav ces thov txuas kuas mej txhua txhua leej txhua tug txuas ntxiv txuj kev noj qaab nyob zoo, nyob zoo suav dlawg. Tsib xyoo dhau los, wb ua nkauj nraug ua ke, tsis tau xav tias yuav tso, tsis tau xav tias yuav muab tso tseg, yuav muab tso tseg. Wb ua nkauj nraug los lawm muaj 30 xyoo. งแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์